Dekat bicara sama Dekke. Mana? Itu sana. Ih, iyo di. Ayo lapor ke OSIS di. Ini ada notif. Ih, nggak ada Makassar loh. Mana lihat saya? Iya di, padahal kalau beda dengan suka ki, berancam ko lagi. Iya. Ya, dipikir tadi mau dilapor ke kakak OSIS. Ayo, lapor deh. Ayo, ayo, ayo. Weh, kira kemarin mau dicepui. Tadi saya lupa ya, ayo minta deh. Ayo, ini. Permisi. Bisa ki, Ibu, ada mau pulang. Tapi satu yang guru-guru juga tahu, kenapa? Karena saat tidak dingecek ke dalam, betul dengan ini. Nah, ada. Begini, Kak, kemarin kan ada yang saya. Ada apa sebenarnya? Na ancam ka, Kak Salwa, karena kusuka, karena mengatakan kalau kusuka ki Ilham. Jadi kita ramai di dalam itu. Iya, Kak. Dari kemarin juga tuh, Kak, pas di kantin, na sapa i Ilham. Kasih begini. Dari mana? Oh iya, mau panggil Kak Ben? Iya, ada itu Kak Salwa mau suka ke Ilham. Masa? Iya. Mungkin kita. Iya, Ben, na bilang Ilham. Oh, iya, pada. Udah. Itu, jangan ada kele. Mana betul coba? Gua orang saya duluan suka ke. Weh, weh, itu kurang ajar ada kele. Ih, jangan tahu begitu. Ku dengar tuh Rehan duluan suka Ilham. Ih, saya memang duluan suka ki. Terserah kau. Nanti pi Widya yang lapor ke OSIS. Ih, kamu sudah. Kenapa kau? Ih, harus ketawa. Coba kau. Iya kan? Iyalah. Iya, saya juga suka. Aku suka so. Harus kata ada Widya. Cepat Widya. Iya, paling nanti saya tanya Salwa dulu, nah. Iya. Tentang ini. Ya, kasih, kasih. Salah, salah. Sudah kau beda buku kata sama itu. Ih, tidak lah. Masa? Ih, siapa bilang itu? Ih, dia kan bilang anu. Ih, sembarang itu gara-gara kita main cerita. Lupa, nanti kita tanya. Jadi, kenapa disebar hoax? Iya, kita bilang Salwa buku kontes sama Ilham. Tapi ternyata enggak. Tidak, Kak. Saya juga dengar di depan WC situ. Mana pada buktinya? Tidak ada sih, Kak, karena itu cuma kudengar ji, Kak. Nanti kalau kulapor ki sama guru, siap-siap mukanya, nah. Jujur mako saja, nah. Iya. Tapi jangan kau bicara dua kali. Iya, Kak. Iya. Masuk. Begini, Bu. Nah, Fitna. Ini ada beda rumornya, Dekel yang pacaran baru. Ini teman kelasku paling yang pacaran, Bu. Ini Dekel yang sebar-sebarkan ki, Bu. Ternyata hoax ki, Bu. Ndak ditahu juga bagaimana sebenarnya karena ndak ada buktinya. Siapa itu, Nak? Salwa sama Raihana. Iya, Raihana. Ayo, kita di sini, Nak. Kenapa ki berdua, Nak? Ada memang masalah kah? Tidak ada, Ibu, masalahku sama Kak Salwa. Kenapa ki pada fitnah Salwa? Kenapa ki diam, Nak? Makanya, lain kali jangan suka fitnah-fitnah orang. Kan ndak baik begitu. Kita juga, Salwa. Berhenti begitu berhubungan sama cowok. Ya, Ibu. Ini juga OSIS-nya. Lain kali kalau ada masalah begitu, dicek dulu. Iya. Betulan terjadi atau tidak, dicari barang buktinya. Jadi begitu lagi, nah, lain kali, Devi, Alfi. Iya, Bu. Iya, Bu. Ya sudah, pale. Terima kasih, Bu. Terima kasih, Bu. Iya, sama-sama.